Ораза айтты бүкіл әлем мұсылмандары мерекелеп жатыр. Индонезия астанасы Джакартада мыңдаған адам мешіттерге барып, Аллаға құлшылық етті. Және де жергілікті дәстүр бойынша жұма намазынан кейін индонезиялықтар зираттарға барып, қайтыс болған туыстарына Құран бағыштайды. Айта кетсек, бұл әлемдегі ең ірі мұсылман мемлекеті. Сондықтан бұл елде бүгінгі мереке кең ауқымда аталып өтеді.